Çok kıymetli bölge müdürü arkadaşlarım, hoş geldiniz. İl Koordinasyon Kurulu'nun 2017 yılının ikinci toplantısı bugün gerçekleştirildi. Vali Necmettin Kılıç'ın başkanlığında İl Genel Meclisi toplantı salonunda düzenlenen toplantıya yatırımcı kurum ve kuruluşların bölge müdürleri, temsilcileri, kaymakamlar, ilçe ve belde belediye başkanları ile kamu kurum ve kuruluşlarının yetkilileri katıldı. Çorum'daki yatırımların son durumu, yatırım projeleri ile sektörlere göre yatırım dağılımının görüşüldüğü toplantıda belediye başkanları ve kaymakamlar da taleplerini dile getirerek kurum yetkilileriyle koordinasyon yoluna gittiler. Toplantıda 2016 yılının genel bir değerlendirmesi yapılırken 2017 yılında yapılacak çalışmalar da masaya yatırıldı. Bu yıl ilimize ayrılan ödenekler 3 milyar 295 milyon 417 bin 140 liradır. Bu yıl ilk 3 ayda %6 oranında program hedefleri gerçekleşmiştir. Asıl çalışma mevsimini de bugünlerde giriyoruz. Önümüzdeki 6 ay çok önemli. Hedefleri tutturmada. Onu tutturmak durumundayız. ...1062 adet projemiz var değerli arkadaşlar. Bugün görüşeceğimiz 1062, keşke 10 tane daha da olsaydı da 1071 olsaydı değil mi? Ha? 1062 projemiz var. Projelerden 7 tanesi Hitit Üniversitesi, 74 tanesi DSİ'ye ait, 18 tanesi Karayolları'na ait, 73'ü Amasya Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait ve 771 tanesi özel idareye ait ve böyle devam ediyor. Ayrıca özel idarenin programında bu yıl 771 yatırımın 489 ulaştırma, 63'ü tarım, 218 adedi altyapı projesidir. Bunların toplam proje tutarı 108 milyon TL'dir. 2017 yılında kamu kurum ve kuruluşlarına ait 1062 adet projeden 71'i tamamlanmış, 484'ü halen devam etmekte, 150'si ihale aşamasında, 356'sına ise henüz başlanılmamıştır. 2016 yılında toplam proje tutarımız 1.860.278 lira idi. 2017'de 3.295.417 lira olduğu dikkate alındığında yaklaşık bir %56'lık artış vardır program ödeneklerimizde ve hedeflerimizde. Program yılı ödeneği de 469.417 liradır. 2016'da, 2017'de de 739.105 liradır. Bunlar bizim koordinasyon biriminin hazırladığı toplam rakamlar. Ancak biz bu üretilen projelerle sınırlı kalmayacağız. Bunlar muhakkak takip edilecek. DSİ Devlet Su İşleri Teşkilatımıza ve bu teşkilatın hükmü şahsiyetine, bu teşkilatın çalışanlarına teşekkür ediyorum. Çorum'daki tüm su varlığımızı planlıyorlar. Gerçekten çok güzel hizmetler şu anda devam ediyor. Bunlar bittiği zaman ulaşabilir olacağımız tarım arazisi, sulayabileceğimiz tarım arazisi miktarı çok daha fazla artacaktır. Karayolları Teşkilatımızın yüz akı çalışmaları var. Karayolları Teşkilatımıza manevi tüzel kişiliğine, bölge müdürüne ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Orman Bölge Müdürlüğümüzün çok güzel çalışmaları var ve bütün bölge müdürlüklerimizin var ama gayretlerimiz her gün devam edecektir. Artık her odadan bir proje fışkıracaktır. Bizim günümüz günümüze eşit olmayacaktır, denk olmayacaktır. Şu an belki vakit yetersinden burada bahsedemediğimiz ama
şu anda Planlama Müdürlüğü'nün projeksiyonunda ve kayıtlarında yer almayan çok sayıda önemli proje valiliğimiz tarafından icra edilmektedir. Kimi tasarlanmaktadır, kimi alanda uygulanmaktadır. Kısa bahsetmek gerekirse özet olarak şu an stratejik plan, önümüzdeki 5 yılı 2023'e kadar Çorum'u planlayacağımız, üniversitemizin koordinasyonunda ve rektör hocamızın riyasetinde yürüyen çok kıymetli bir çalışma var. Bu çalışmayı çok önemsiyoruz. Gelecek 5 yılda yapacağımız işlerin iskeleti ortaya çıkacaktır. Ve bir de eylem planı ortaya çıkacaktır. Kurumları bağlayacaktır. Bu yıl sonuna doğru inşallah bu planı icra etmeyi bitireceğimizi umuyorum. Yine hayvancılıkta çok ciddi projeler yürütüyoruz. Özel idareliyle, İl Tarım Müdürlüğü'yle. Tarımda ciddi projeler yürütüyoruz. Dar boğazları aşıyoruz. Sivil toplum da bize yardımcı oluyor. Birliklerimiz bize yardımcı oluyor. Hayvanlarla ilgili arıcılık birlikleri de yardımcı oluyor. Onlarla birlikte. Turizmde çok güzel projelerimiz var. Olacak inşallah. Sanayide de zaten iyi bir noktadayız. Bir marka kentiz sanayide. Bir marka şehriz. Sanayide de daha güzel günler bizi bekleyecektir diye umuyorum. Katılımlarınızdan dolayı